Amen. Amina. Amen. 12 sasa ya mwisho. Ya 12 na ndio ya mwisho. La liberté de la marche. Uhuru katika mwenendo. La liberté de la marche. Uhuru katika mwenendo. La vie des gens importe peu. Maisha ya watu. La vie, pas la vie. Kuon macho ya watu haujali nayo. Vous pouvez regretter seulement pour les erreurs mais pas pour les péchés. Waweza juta kwa ajili ya makosa bali si kwa ajili ya dhambi. Hapa ici. Hey. Ni mtu anaanza ishi hajali na vyenye watu watasema. C'est quelqu'un qui commence à vivre sans se anajali tu na jicho la Mungu. Il s'occupe seulement avec l'aide de Dieu. Vraiment. Akijua kama yeye na Mungu wana amani, ana amani. Si il sait que lui et Dieu ils sont en paix. Vyenye watu watamsema hajali. Ce que diront les gens, il ne s'en soucie pas. Asifanye tena zambi. Et il ne commet plus les péchés. Mais anaweza fanya makosa. Mais il peut faire une erreur. Est-ce que vous savez la distinction entre un péché et une erreur? Uh-huh. C'est là où les gens commettent les péchés et ils trompent que oh, j'ai encore le Saint-Esprit qui est petit, patientez-moi un peu. Non. Les péchés restent péchés et l'erreur reste l'erreur. Amen. Et ta vie ne doit pas rester dans le négatif, mais plutôt dans le positif. Pourquoi? Écoute, et c'est par là où je dois clôturer. Tu es arrivé dans la troisième partie. Le troisième parvis du temple. Un jour, je vous prêcherai. D'ailleurs, j'ai déjà prêché sur cela. Comment est-ce que la personne qui est dans la troisième chambre? Il ne marchera pas. Tu commences à marcher comme si tu es couvert par les anges. Le trône du jugement est sur ton cœur. Amen. La gloire de Dieu, le Shekinon, te couvre jusqu'au point où tu deviens comme les grands sacrificateurs. Chaque jour, toi avec Dieu, devant Dieu, il y a L'expiation du péché. Kisha, puis unaweza fanya kosa, tu peux commettre une erreur mais tu ne peux pas commettre un péché. Amen. Na ukifanya kosa, et quand tu commets une erreur unali regrette, tu la regrettes. Mais zambi hazina tena nafasi mu maisha. Mais les péchés n'ont plus de place dans la vie. Il a tout. Si vous êtes un homme né de nouveau, ukiwa mtu aliyezaliwa upya, une femme née de nouveau, au mwanamke aliyezaliwa upya, aussitôt que vous faites cette erreur, Dieu sait que vous la regrettez. Papo unapofanya hilo kosa, Mungu anajua kwamba utajuta kwa ajili yake. Unakuwa mtu mwenye unaweza fanya kosa mais hapana dhambi. Tu deviens une personne qui peut commettre l'erreur mais pas le péché. Amen. Est-ce que vous avez la différence? Kosa. L'erreur, c'est quelque chose qu'on peut faire d'ordinaire. Ce qui ne peut pas faire que Dieu t'amène dans le feu. Posez-moi la question, quel est l'exemple? Tu peux oublier. Et ça achoppe quelqu'un. Ce n'est pas un Juli péché. Parce que tu as oublié. Ce n'est pas un péché. Mais c'est une erreur. Tu peux faire tomber le thermos. C'est pas un péché. Parce que tu n'as pas pris ça en colère en jetant sur quelque chose. C'est une erreur ordinaire. Amen, amen. Tu peux perdre l'argent. C'est pas un péché. C'est une erreur. Et tu peux faire des choses comme ça. Mais tu veux un jour dire que je dois voler. Je vais le frapper. Je vais commettre adultère. Je vais fumer. Je vais troubler maman. La femme va me voir aujourd'hui. Les choses volontaires n'existent plus. Et tu ne vas pas te couvrir en disant que comprenez-moi parce que je suis encore petit. Même celui qui a le Saint-Esprit commet les péchés. Celui qui a grandi en train d'avancer, il ne commet pas de péchés mais il commet des erreurs. Amen. Inclinons nos têtes. Prions Dieu. Nous allons prier Dieu.
konijifije maji ale damu ile itokayo mbavu zako iwe dawa dawa ya kuponya roho ya Mungu wetu na mubarikiwa Tunakushukuru kwa neema yako na kutufikisha saa hizi Ubariki kila kiumbe chako kilicho hapa Tumemaliza hizo shurti 12 Za mwanadamu kuinuliwa Kutukuzwa na kusifiwa na Mungu Ninaomba kwa ajili yangu Ninaomba kwa ajili ya mama Ninaomba kwa ajili ya dada Kwa ajili ya ndugu Kwa ajili ya baba walio hapa Ili kwa neema na rehema zako tufikie kile kiwango ambacho tunapashwa fikia Seigneur mbele tufe wala mbele tunyakuliwe wala mbele uje kanisa lako uruhusu kusiwe mtu aliye hapa atabaki mkikristo sa chini chini tunataka koma tunataka kusonga mbele maana dalili za nyakati zinaponyesha kwamba muda umekwisha Tusaidie na sisi tusonge mbele. Tunalaani maanguko kwa jina la Yesu Kristo. Tunalaani pepo ya kurudia nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida na matatizo. Leta jibu kwa ajili yao Baba na wewe ambaye unajua ndoa zote zilizo huku mbele. Tunazileta kwenye mikono yako. Zote moja kwa moja ujishughulikie. Na mafiansae zengine zilizo mbele na zenye ziku anku zifiki yake nazo moja kwa moja kubarikiwa na marekete zilizo kama hizo zote zibarikiwe na wewe tunalaani shetani na pepo zake shida, matatizo insecurity kukosa amani na vyovyote vinavyo kuwa katika ulimwengu wetu wa sasa saidi ya taifa lako kuwa chini ya Goshen Tunaomba kwa ajili ya wenye kuwa nania kukufuata Hili wanapoanza safari ya kwenda mbinguni Kusiwake chenye kitawakwaza Wala kuwakosesha mbingu Tunaendelea katika meditasyo tukikuita Hili wendele kutushugulikia senya Jina la Bwana wetu Yesu Kristo Amen Tuendele kuinamisha vichwa vyetu Tukiwa katika meditasyo
tukiwa tunga tunainamisha vichwa vyetu.